ni ase constituency ya South Mugirango ya ward kubikanga nzini yini ero kiro muntu nabwa de program engia a county government koranja bwa de program yi basari. I don't want to, we don't share calendars. Tuko kumanyanga nabwa de program no nabwa de asa kuru kunya kembini ainche nabwa de program yi basari Nyamarambe abana bali kutukuru kosoro kya club. Alafu na kuigora chipara etu banga kuigora chipara about 25 roads aiga Mugirango. So na njari ko ba bobasi ni kiagara ebira gita biyane binali kuigora chipara enchireji ya Nyabisase enchire kuchakira ku Kabonyo eche Nyabisase eche Nyakembene kuigora tuarenge. So ebira gitambire biyarenge enchira binganyete ngende kuchialia negari rende yeri kondo bali tuko kwanda abantu yatanga ino mugabana rangu etarenge agenda bakanya Kembene igoro atenena ni hazibuka se bira kitabya ne byarenge bako gende function yabo bayibyata ebirore na kokura na kwakaba mura bali babugate ko gendie gari bali ko gendi chigari ebira kitebyo na kubaura makondo bagenda ngamuntu mo kuigorere para e project kegendrete gavana gakoenda rugo njibono namanyete atwakora igo bamura burende baba bugatia abatebi of course nare konyo nare ba kamono umyo tikaranse abande ba konya bayikire watama akire bebekera niyamo baminyoka baba bugati gucinya Kembene kumanyanga nkimukura renda makondo aitotuira na makondo ka njibono ina ikase biragita nanyora driver tayo montorio mwe makondo tayo na makondo ni gatikiti ona rine namua nagenda natebunga yale natebunga ya baya bwatiri kuchirugura asini ni natete yanga kesi na magotebunga ya esege ya beira ali asbaba ya bugatia esege ya beira ali asbaba bugatia makondo na iko ekene nanyora abantu bakominyokani nara abana inchi mbali abantu bakominyokani bakabake bali kone batirire kone bintu bya bije mo kerete mo gavana na bantu bae naira ne gari yane naira na korra gosini gore para kinara hold the process yeyo to chika kwa yakora mambi so buraburi ye ya ba chi support cheito karabate nia liba ko genda gochinya Kembene batene na asakuru kwa Nyabisase asibira kitabya renge ba byata ba tachigari chiane chia makondo njenare ngo bata baita driver bobesana erenya gitari yale tayo ba makoenda usinya Kembene so totero te abana inji pole ase mangana yo beire kera to kore program ito ya magendro liria yo kore program ya magendro mokongo boyo digabara ibane na baroba kore program ya magendro so that tokonya abantu baitama so program iri ino yechi basali egenrete njaba disrupted ni manyatasi nini kote ya bantu still they engage their leaders na nyani into of course to amu ile nkwenda na treji basari echichi abana ba form 2 form 3 form 4 we will also support them asa you abete abanya Kembene to pore but we will help abana once bari wa pray na into to ba ichibesa kuruwa se ekiti yaito bagenda kuchimuta lakini obachage bolibu abakuwo kutura makondo na gwaka chigari chaito magena bakogenda kuchinya Kembene mbubi turigucha sobo muntu kokora gento bunekyo bamura abana bari bachi baba bugatia bachi kubasaba makondo abali bachaka gwaka na magena. That is what happened. Akirende we thank God bantu mbaumieti akiri chigari ngo njia umiange wetasi nini ariende bono that is part of the politics but ntoje to sort in future ebinteni bia mona sana domento ema wa ya bono again tonkirikia ligi kwa Mugirango keigo disruption insini ekerorero chi program chi magendero chi crash omugavana na mu MCA nko enda babugate program ya bonya Kembene na into to chi program chi ko na chi basali gari Nyamarambe na kuigora chi para mune para ya Kabonyo ndero tore kuigora ilo chakira Kabonyo egana Nyabisase egana Nyakembene ne pare yende ya Nyansembe yende soka moticho ne yende tuare kuigora ne ya
sewage liyo bai iga ria tabaka, and so many other roads including kona Nyamaiya, kona Mogenda ejine tote kero kuigura litukuria rero akirende ebira kitabia na bono rende biatangana ngerengo kora se program yechi basari ngene cha kuigura kira asali asengweta but mbaya of course in toma the program ya kero monto ali asebira kitabia pakiri intra ya nyabisa gutira kumbe magavana ni timu ya eno bari gwetera bakwenda gucika kembere banyo libira kitabia pakiri ali batenena biaka magena baruse bamura barengo babaka munyamumuro wa manyagitari yale nchakwenda tinda ikenari ngenya marambe bama kubuguria makonda ane